Helo yna, bore da, yn enw i Gaynor Williams, ac ar ran Llyfrgelloedd Sir Gyfyrddin, mae'n fraint gyda fi bore yma i chroesawu chi i ddigwyddiad Gaeaf Llawn Lles, mewn partneriaeth gyda'r Asiantaeth Orllen. A teitl y sesiwn yma yw Pasiwch Ymlaen. A rydyn ni'n mynd i drafod fel y gall caredigrwydd fod yn arch bŵer i chi a sut y gallwn ni i basio'r ymlaen. Mae gyda ni fore hyfryd iawn wedi cynllunio ar eich cyfer chi, a diolch yn fawr iawn i Kasia William a Cassie Wyn sy'n ymuno gyda ni. Roedden ni wrth yn bodd pan gafodd llyfr Kasia Sŵ Sara Mai ei enwebu i fod yn rhan o'r rhestr lyfrau Gaeaf Llawn Lles. Cafodd y casgliad arbennig o lyfrau ei ddewis gan enwebiadau plant Cymru oedd eisiau rannu istoriau gyda phlant eraill. A mae jyst yn dangos pa mor agos yw llyfr Sŵ Sara Mai at ein calonnau. A rydyn ni mor falch fod Kasia wedi dod â thymau bach o Sara Mai gyda hi i'r digwyddiad yma heddi. A llongyfarchiadau mawr i Kasia hefyd, mae ei hau lyfr hi am Sara Mai, sef Sara Mai a Lleidyr y Neidr, wedi cyrraedd restr fer Tir na Nog, wobr llyfrau sy'n dathlu storiau gorau Cymru. Mae Kasia yn byw yng Nghaernarfon yng Ngogledd Cymru, taith o tua 4 awr o Sir Gaerfyrddin. Ond mae prosiect Gaeaf Llawn Lles wedi dod â ni gyd yn agosach. Diolch i Zoom, a rydyn ni gyd yn gallu rannu ein storiau gyda'n gilydd heddi. Felly croeso cynnes Kasia. Mae Cassie Wyn yn awdur yn ogystal â bod yn gantores a chyfansoddwr. Mae Cassie yn byw ym Mangor, sy'n daith y tua 2 awr o lein yma yn Llanelli heddi. A croeso cynnes i ti, Cassie. Mae Cassie wedi sgwennu llyfrau bendigedig i blant, ac mae'n hynod y brysur nawr fel bardd plant Cymru, un o'r swyddi pwysica yng Nghymru, pan mae'n dod i adrodd storiau. Dros y 2 flynedd nesaf, bydd Cassie yn ymweld â plant fel chi ar draws Cymru mewn ymgyrch i'n helpu darganfod llawenydd mewn llyfrau, storiau a cerddi. Rydyn ni mor ffodus i gael ei fel ein gwestai arbennig heddi i helpu darganfod llawenydd, caredigrwydd, dewrder a llawer mwy. Bydd amser i ofyn cwestiynau i Kasia a Cassie ar ddiwedd y sesiwn, a diolch yn fawr iawn i chi sydd wedi danfon eich cwestiynau mewn yn barod. Nawr te, mae'n bleser gen i drosglwyddo'r awennau i Kasia a Kasia, a ble bynnag i chi, rhowch goesro cynnes iawn iddynt drwy chwifio eich dwylo. Helo bawb, diolch am y croeso cynnes yna Gaynor, ag helo Kasia, cyn-fardd plant Cymru. Croeso i'r sgwrs a'r digwyddiad. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr i glywed mwy am y gwaith wyt ti wedi bod yn greu a'i ryddhau dros y blynyddoedd dwytha. Tybed os fysa ti yn gyntaf oll yn licio cyflwyno dy hun yn dy eiriad dy hun a sôn ychydig bach mwy am dy waith fel awdur ag fel cyn-fardd plant wrach? Diolch Cassie a diolch Gaynor. Bore da bawb. Dwi'n mynd i gyfadda wan. Dwi'n mynd gallu gweld neb de ohonoch chi blantos a dwi erioed i gwneud digwyddiad fel hyn lle dwi ddim yn gallu gweld y plant dwi'n siarad efo nhw. Mae'n rhyfedd iawn. Felly dwi jyst yn mynd i ddychmygu sut ydych chi'n edrych. Kasia dwi, da chi wedi clywed chydig bach o'n hanes i, ond o'n i'n meddwl eich swn ni jyst yn dangos tipyn bach o lyfrau dwi wedi sgwennu i chi. Achos dwi'n cofio pam o'n i yn yr ysgol gynradd, ysgol Nefyn o'n i'n mynd, o'n i wrth y modd pam oedd awduron yn dod i'r ysgol ac yn dangos y llyfrau oedd nhw wedi sgrifennu. Felly dyma ddangos ambell un i chi. Dwi'n gobeithio bod chi wedi gweld Sara Mai. Ella bod chi ddim problem os da chi ddim, ond dyma Sŵ Sara Mai. A dyma'r dilyniant Sara Mai a Lleidyr y Neidr. Siŵr byddech chi'n cytuno bod y lluniau mor hyfryd arnyn nhw. Arlunydd arbennig iawn o'r enw Gwen, Gwen Milwood sydd wedi gwneud y lluniau. Felly dwi wedi sgwennu lot o lyfrau yn Gymraeg a dwi hefyd wedi addasu, cyfieithu llyfrau o Saesneg i Gymraeg. Felly ella bod rhai ohonoch chi'n hoffi Michael Morpurgo. So dyma un dwi wedi addasu i Gymraeg, y Llew Pili Pala, The Butterfly Lion yn Saesneg. A dyma un arall, os oes y rai ohonoch chi'n hoffi
ysbrydion a pethau dipyn bach yn spooky. Hwn ydy'r llyfr i chi, da Melsa ac ysbrydolion yr ysbrydion. Mae hwnna'n reit newydd, llyfr mawr, felly os da chi wir yn hoffi darllen, hwn yn un i chi. A dyma lyfr bach newydd dwi wedi ysgrifennu'n ddiweddar sy'n ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg, sef Gwen, hanes ar arlunydd Gwen John. Dyna pan bod fi'n drysu. A pwy sydd wedi gwneud y lluniau i hwn, ond Gwen Millwood. Felly, jyst i roi blas i chi fanna ar dipyn bach o'r llyfrau dwi wedi ysgrifennu. Dwi yn hoffi ysgrifennu storis i blant yn fawr iawn, a weithiau dwi'n ysgrifennu dipyn bach i oedolion, ond a deud y gwir wrthych chi, peidiwch a deud wrth yr oedolion, ond mae well gen i blant na pobl, achos dwi'n meddwl bod plant yn fwy doniol, a hefyd does gan plant ddim ffilter, felly da chi'n deud bob ddim sy'n eich meddyliau chi, a mae hynny'n neud bywyd yn lot mwy diddorol. Felly nes i, fel oedd Casyn sôn, ges i fod yn fardd Plant Cymru o pryd oedd i, rhwng 2017 a 2019. A o'n i wrth fy modd. A fy hoff rannu oedd, dau hoff beth. Peth cyntaf oedd clywed syniadau y plant, gymaint o syniadau gwych. A'r ail hoff ran oedd, pan oedd plant yn cael gofyn cwestiynau i fi, o'n i'n dweud gewch chi ofyn unrhyw beth. Ac oedd rhai o'r cwestiynau oedd plant yn ofyn yn ddoniol iawn iawn. Enghraifft, faint oed wyt ti, faint o bres wyt ti'n gael, pob math o gwestiynau oedd yn neud i fi chwerthin. Felly dwi'n edrych ymlaen bore yma a rannu dipyn bach o sws ar y mai efo chi a wedyn ateb dipyn o'ch cwestiynau chi. Ni nôl ato ti, Casy? Dyna ni, diolch yn fawr iawn, Kasia. Braf clywed mwy am yr hyn sydd wedi bod yn ei wneud. Rwan, mae sws Sara Mai, mae na ddilyngiant hefyd, Sara Mai a Lleidr y Neidr, ar ddau lyfr wedi i enwebu, wel un wedi ennill gwobr Tir na Nog. Be wyt ti'n deimlo, mi fyswn i wrth y modd yn clywed pwt o sws Sara Mai yn y man, ond tybad i gychwyn efo i, be fysa ti'n dweud sydd yn arbennig ac yn arwyddocâol am y cymeriad yma wyt ti wedi ei chreu os lici di? Cwestiwn da. Wel, dwi'n meddwl bod Sara Mai fatha ni gyd, achos dyna dwi'n meddwl pan bod plant yn hoffi Sara Mai ydi. Llaw i fyny, iawn, fyddai methu gweld chi wan blantos, ond mae ddechmygu. Llaw i fyny, iawn, faint ohonoch chi sydd, mae rhywbeth di digwydd yn yr ysgol sydd di gwneud chi deimlo dipyn bach yn drist. Dwi'n siŵr bod yna ddil yn mynd i fyny, a dwi'n mynd i'r llaw fyny, pan o'n i yn yr ysgol, nath na beth o ddigwydd oedd yn ei fi deimlo dipyn bach yn drist. A faint ohonoch chi weithiau sydd yn poeni am rhywbeth? Ella rhywbeth i wneud efo mam a dad, neu brawd a chwaer, neu rhywbeth i wneud efo ffrindiau, rhywun di ffrio efo chi. Dwi yn. Ydych chi hefyd? Dwi'n meddwl dyna pan bod Sara Mai yn boblogaidd ydy achos bod fatha pawb ohono ni. Mae'n poeni a mae'n bethau anodd yn digwydd, ond hefyd mae'n cael lot fawr o hwyl. A mae wir yn hoffi anifeiliaid. A dyna un peth nes i sylwi pan o'n i fardd Plant Cymru, dwi'n meddwl na hoff thema plant ydy anifeiliaid. A felly nes i benderfynu reit, dwi'n mynd i greu cymeriad newydd sbon a dwi'n mynd i roi hi i fyw mewn sŵ. A mae wedi taro tant, dwi'n meddwl mae plant yn mwynhau clywed anturiaethau Sara Mai a clywed anturiaethau yr anifeiliaid hefyd. Felly, wrth i ni Kasia fod yn fwy cyfarwydd gyda rhai o'r themau sydd wedi cynnwys yn antur ac yn straeon Sara Mai, ymddiried, caredigrwydd, da ni'n meddwl yn fwy wrach tybad lle mae'r byd yma'n gorffwys. Ac felly mi fysa'n braf iawn clywed darn gen ti wedi i ddarllen ar goedd o'r storis fysa hynny'n iawn. Reit, dwi ddim yn gwybod wan, os ydych chi plant, os ydych chi wedi darllen Sara Mai neu ddim. Felly na i esbonio dipyn bach iawn cyn ni mi ddarllen. Rhag ofn bod chi ddim wedi darllen dim o'r stori o blaen. Sa'n angen poeni, oce? Felly, dyma Sara Mai, prif gyfeiriad ni. Chi'n gweld i fanna? Mae hi'n byw mewn sŵ, mae hi'n blwyddyn 4, mae'n byw efo mam a dad, a mae gen i frawd mawr o'r enw Seb. A
mae wir yn hoffi anifeiliaid. Mae'n gwybod llawer iawn am anifeiliaid. Ond mae hi'n gweld pobl chydig bach anoddach i'w dallt. Mae anifeiliaid yn lot yn gwneud mwy o sens i Sara nag ydy pobl weithiau. Ac yn y rhan yma o'r stori, da ni'n dod i wybod am hogan o'r enw Leila, sydd hefyd yn yr ysgol efo Sara Mai, a sydd yn bod yn gas efo hi, a sydd yn bwlio hi. A mae Leila yn hogan newydd, dim ond dipyn bach, mae wedi symud i'r ysgol, ond mae wedi penderfynu am ryw reswm bod hi ddim yn hoffi Sara Mai, a mae'n pigo arni. Ac mae'n bod yn hiliol. So dwi'n gwybod os da chi'n adnabod gair yna, racist yn Saesneg. Da chi'n gweld o'r llun, mae Sara Mai yn hil cymysg, croen tywyll ganddi. So mae mam Sara Mai yn dod o Ghana yn Affrica. Mae dat Sara Mai yn dod o Bala. Ond mae Sara wedi byw yng Nghymru erioed. Ond mae Leila yn bwlio hi ac yn gwneud hwyl am ei ffenni a bod yn gas. Felly dwi'n mynd i ddarllen tamad o'r stori lle mae yna enghraifft o Leila yn bod yn gas efo Sara. Felly, yn y rhan yma, mae'r athro di gofyn i bawb, Mr Parry di gofyn be ydych chi wedi bod yn neud dros y penwythnos. Dwi'n siŵr bod rhai o'ch athrawon chi'n gofyn hynna weithio dydyn. A dyma atab Sara Mai. A be amdana ti, Sara Mai, be nes di dros y penwythnos? Wel, mi ddath Llywelyn Fawr i'r sŵ. Da ni'n gwybod, fel darllenwyr, mae arth ydy Llywelyn Fawr. Okay? Da ni'n gwybod hynny'n barod. Mae'r dosbarth yn dawel, ac mae Mr Parry'n edrych yn odd arna i. Llywelyn Fawr? Wyt ti'n trio deud wrtha i bod cyn Frenin Cymru sydd wedi marw ers y 10 ganrif ar 10 wedi dod i'ch sŵ chi dros y penwythnos? Mae Mr Parry wrth i fod gyda hanes Cymru, felly mae mwynhau'r cyfle yma i ddangos ei hun, ac yn amlwg mae pawb yn y dosbarth yn chwerthin. Dwi'n teimlo'r gwaed yn llenwi fy ngwyneb, ac mod i'n trio ngorau i beidio, dwi'n gwybod mod i'n cochi. Chi'n cael y teimlad yna weithio, chi'n teimlo chi'n amdyn goch, ydy o'n neis, so'n byd ych chi'n gallu gwneud i stopio fo. Nac ydw, arth ydy Llywelyn Fawr. O, dwi'n gweld, meddwl Mr Parry. Iawn, tawelwch rwan blwyddyn 5. Difyr, Sara, sut arth ydy Llywelyn Fawr? Dos gen i ddim amynedd deud yr un gair arall o fy mhen. Yn amlwg, yr unig reswm mae Mr Parry'n gofyn o gwbl ydy fod yn teimlo'n euog am wneud i bawb chwerthin ar ymhen i. Dwi'n ateb yn frysiog. Arthur Andys o dde America. Maen nhw dan fygythiad, felly mae un di dod i fyw yn sŵn ni. O, gwych, difyr iawn, diolch Sara. Gwych? Pan fod o'n wych bod Arthur Andys dan fygythiad? So dim ond y chwarta wedi 9 a dwi'n nesu am gael mynd adra am barod. Diolch byth, ar ôl holi ar benwythnos pawb, mae Mr Parry'n rhoi gwaith mathemateg i ni, a mae pawb yn gorfod gweithio'n unigol ac yn dawel. Tydw i'm yn o'r hoff o mathemateg, ond mi ydw i'n ffeindio fo'n eitha hawdd, felly mae'r amser rhwng hynny ac amser chwarae yn hedfan heibio. Ar ôl i'r gloch ganu, dwi'n cerdded i'r toilet mwyn trio gwneud amser chwarae mor fyr a phosib, ond dwi'n clywed sŵn traed yn dod ar fy ôl. Leila a'i chriw. Ges di hwyl efo dy arth newydd? Dwi wedi sylwi bod gan Leila sgil arbennig. Mae'n gallu gofyn cwestiwn sydd yn gas ac yn gwneud i fi deimlo'n wirion, ond mae hi hefyd yn gallu gwneud iddo swnio fel cwestiwn diniwad. Taswn i'n ysgrifennu llyfr amdani hi, mi fyswn i'n nodi hynny. Dwi'n anwybyddu'r cwestiwn ac mae'r merched eraill i gyd yn chwerthin. Nia hefyd, ond Nia'n arfer bod yn un o ffrindiau gorau, Sara Mai. Mae'n siŵr bod hi'n braf cael ffrind tebyg i chdi. Be ti'n feddwl, Holais? Dwi'n mynd dallt. Wel, rwy'n sy'n edrych fatha chdi, de? Does na neb yn chwerthin rwan. Leila, ti'n methu deud beth fela? Medda Nia, gan osgoi edrych arna i. Dwi ddim yn hollol siŵr beth mae hynny'n feddwl. Dwi ddim yn edrych fel arth. Ond mae'n amlwg bod Nia a'r merched eraill yn meddwl bod Leila di torri un o'r rheola anweledig. Dwi'n meddwl bod ots gyn Leila. Dwi'n cerdded mewn i'r toilet ac yn eistedd lawr, a chyn pen dim dwi'n clywed y merched yn gadael. Diolch byth. Dwi'n mam drafferthu mynd allan o gwbl heddiw. Dwi jyst yn eistedd fy llyfr i gael dian can dipyn bach. Pan mae'r gloch yn canu eto, dwi'n dod allan o'r toilet ac yn golchi fy nilo.
ac wrth edrych yn y drych, dwi'n deall be oedd Leila'n trio i ddeud. Mae rhinoceros yn glanio ar fy stumog gyda fflop. Felly, da chi'n gweld yma pa mor drist a pa mor ofnadwy mae Leila ei geiriau cas a hiliol di wneud i Sarah Mai deimlo. Sy'n dod â ni at y thema o garedigrwydd dydy, ond ni'n meddwl, os fyswn ni'n gallu gweld chi, swn i'n gofyn i chi ateb cwestiynau fi wan, ond meddwl beth da ni, os fysa chi yn yr ysgol yna wan, os fysa chi yn yr un dosbarth â Sarah Mai, ac os fysa chi wedi clywed Leila yn deud y peth yma, be fysa chi'n gallu neud, da chi'n meddwl, i fod yn garedig? Yn anodd meddwl weithio dydy, pan da chi'n agos at rhywun cas fel Leila sy'n hyderus. Mae'n anodd bod yn garedig dydy. Ond mi fysa sawl un o'r merched oedd yma na fysa'n wedi gallu deud, hei, paid o deud rhywbeth cas wrth Leila. Neu di gallu mynd a sefyll wrth ymyl Sarah Mai, roi braich amdani. Neu di mynd i nôl Mr Parry, yr athro, a di deud be oedd Leila di deud. Achos dyda ni ddim i fod yn gas a mae eisiau trin pawb yr un fath, does? Da ni gyd yr un fath ydan, dim ots sut da ni'n edrych. Felly, hynna'n cychwyn gwneud i ni feddwl am y thema o garedigrwydd yn bywyd ni bob un diwrnod yn yr ysgol ac adra, sut da ni gyd yn gallu bod yn fwy caredig efo'n gilydd. Diolch yn fawr iawn, Kasia, am ddarllen pot mor hyfryd a lliwgar a bywiog o'r stori. Ac fel ti'n dweud, cyfeillgarwch y pwysigrwydd i sefyll dros yn y ffrindiau pan da ni'n gweld rhywbeth sydd ddim yn teimlo'n iawn neu rhywbeth sydd yn teimlo'n anghyfiawn. Ond wrth gwrs, mae'n bwysig cydnabod a thrafod be oedd ti'n sôn y pwnc yma o hiliaeth a'r profiad o hiliaeth mae gymaint yn ei brofi a'r gwahaniaethau a'r creulondeb sydd weithiau'n cael ei ddangos tuag at rhywun sydd ddim yn edrych yr un fath. Be nath yrru ti sgwennu rhywbeth o gwmpas pwnc sydd a phrofiad sydd mor amserol ac y mae o erioed? Achos mae'n teimlo i mi fatha un o'r pethau pwysica fedra ni i weld mewn llyfr hefyd y math yma o destun yn cael ei drafod. Wel, pan o'n i'n bar plant, nes i sylwi, dau beth nes i sylwi wrth deithio o gwmpas yr ysgolion. Rhif un, nes i sylwi bod cymeriadau mewn llyfrau plant yn Gymraeg bron i gyd yn wyn. A o'n i'n edrych ar y plant os ymlaen i'n y dosbarthiadau, a dydyn nhw gyd ddim yn wyn. Ac o'n i'n meddwl mae yna rhywbeth o'i le fan hyn, achos y plant yma sydd fod i weld eu hunan mewn storis, ynde? Da ni gyd eisiau bod yn brif gymeriad, dydan? Da ni gyd eisiau gweld rhywun mewn storis sydd y fath a ni. Ac o'n i'n meddwl mae yna gap mawr iawn yn fan hyn, mae yna rhywbeth ar goll. Mae eisiau stori efo prif gymeriad du. Ac o'n eisiau cyffwrdd ar y thema hiliaeth, achos o'n i'n meddwl bod yn bwysig trafod hynny. Ond, dwi'n eisiau rhoi spoiler i chi fan, ac ond bod chi ddim wedi darllen y llyfrau. Ond na i just deud fel hyn, yn yr ail stori, does na ddim sôn am hiliaeth, achos mae Sarah Mai just yn brif gymeriad. Dyma'i stori hi, bywyd hi, a dydy moch pa liw wedi chroen hi. Ac yn yr ail stori, mae yna dirgelwch a mae Sarah Mai a'i ffrindiau'n gorfod datrys dirgelwch. Felly dydy bob un, dydy'r hiliaeth ddim yn thema, dydy'r llyfr i gyd ddim yn drist, mae yna lot o chwerthin, lot o hiwmor, ond o'n i wir eisiau trafod yr hiliaeth, achos mae o'n digwydd, dydy bob dydd, a mae'n bwysig bod ni'n dysgu pan da ni'n ifanc iawn, bod o ddim yn dderbyniol beth. Ond hefyd bod ni'n dysgu, mae gen Sarah Mai ffrind arbennig iawn erbyn diwedd y llyfr yma, o'r enw Ollie, hogyn dioli sy'n cefnogi Everton, pan bod yna gefnogwr Everton allan yna. Pan dwi'n mynd i ysgolion, mae lot o'r hogiau wir yn hoffi Ollie. Felly, mae'n dysgu ni hefyd am ffrindiau da a bod yn garedig efo'n gilydd bob amser. Diolch yn fawr, Kasia, ac mae hynna'n bwynt mor hyfryd am naturioldeb cymeriadau o fewn llyfrau hefyd. Mae yna lot fawr iawn o gwestiynau ar dy gyfer di, gobeithio dy fod i yn barod i'w hateb nhw. Mae yna restr reit faith yn benodol gan blwyddyn 6 Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Rwan ta, lle da ni'n cychwyn yn fan hyn? Mae yna ambell gwestiwn diddorol fan hyn. Reit, awn ni o'r top. Oeddech chi wedi ymchwilio am bethau'r sŵ
cyn ysgrifennu'r stori? Iawn, cwestiwn da. Wel, cyn bo fi'n atab, dwi jyst eisiau dweud helo mawr i ysgol Dewi Sant, draw yn Llanelli, a penblwydd hapus, achos dwi wedi clywed bod eich ysgol chi newydd allu penblwydd arbennig iawn do, yn 75 oed. Waw! Felly penblwydd hapus i'ch ysgol chi. Iawn, nes i ymchwilio, do, na i ddeud cyfrinach wrthych chi iawn. Mae plant wastad yn gofyn i fi, sgen ti anifail anwes? A dwi'n meddwl bod plant yn disgwyl ateb cyffroes iawn. Fatha, oes, mae gennau 3 parot a crwpan a 5 ci. Ond y gwir ydy de, sgen i ddim un anifail anwes. Felly, nes i gwneud lot fawr o waith ymchwil. Oedd o'n lot o hwyl. Nes i fynd i'r llyfrgell un yn hoff lefydd i, a nes i ystyn llwyth o lyfrau am anifeiliaid. Rhai o'r adran pobl fawr a rhai o adran y plant. A treulio dyddiau a dyddiau yn ei lot o waith ymchwil, a nes i wir fwynhau. Ac ar gyfer yr ail lyfr, fel da chi'n gweld o'r teitl ar llun yma de, ella fydwch chi weld fan hyn, mae yna anifeiliaid newydd yn cael sylw, sef y neidr yma, peithon albino porffor, neidr brin iawn, ac yr anifeiliaid bach cute yma o'r enw Pade Melon. So, maen nhw'n anifeiliaid dipyn bach mwy gwahanol, ella ni mwyl sa plant ddim wedi clywed amdanyn nhw, ac o rai fi wneud lot o ymchwil amdanyn nhw hefyd. Oes gen ti hoff fath o anifail dy hun, Kasia, nad wyt ti'n berchen ar anifail anwes? Oes, a da chi'n gwybod be, fyddwch chi'n meddwl bod yr ateb yma'n boring iawn hefyd de. Ond fy hoff anifail i de ydy cwningen. Achos pam o'n i'n fach, fy anifail anwes cynta i oedd cwningen lwyd fflwfflyd iawn o'r enw Hewkin. A hyd heddiw dwi dal wir yn hoffi cwningod. A mae gennau hogyn bach, gennau 2 o hogia bach. A Caio di enw'r hynna, mae o di dechrau swnio'n isio, da chi'n gwybod beth mae o isio? Ci sausage mae o isio, sausage dog. Ond dwi'n meddwl gawn i gi byth, achos dydy Tom, dad Caio, ddim yn licio cwn. Ond ella gawn i gwningen. Oes gen ti hoff gymeriad yn y stori a pham? Dwi'n meddwl na Oli ydy fy hoff gymeriad. Wel, mae gennau lot o hoff gymeriadau. Oli ydy un ohonyn nhw. Oherwydd, dwi'n meddwl bod o'n debyg i lot o blantos Cymru. Mae Oli'n byw efo just mam. Dydy dad ddim yn byw yna ddim mwy. A does ganddyn nhw ddim lot fawr o bres yn tu Oli. Felly, doedd o erioed wedi bod yn y sŵ tan iddo fo gael tocyn am ddim gan Sara Mai. A mae o'n dalentog iawn, mae o'n wych yn gwneud lluniau, a mae o'n ffrind da. A dwi'n meddwl bod yna lot o blant os tebyg i Oli o gwmpas Cymru. A dwi hefyd yn licio Zia. Rhai o'ch chi sydd wedi darllen y llyfr, sgwini os da chi'n licio Zia. Mae gen i hi moch-drwy yn ei thrwyn, a mae gen i dreadlocks, a mae'n hoffi lliwio nhw weithiau, maen nhw'n pink, weithiau maen nhw'n oren. Mae'n really cool. So yeah, Oli a Zia dwi'n meddwl, a Sara Mai hefyd. Tybad, Kasia, os oes na rai o'r cymeriadau wyt ti yn ei hysgrifennu a'i creu, wedi i selio ar bobl go iawn, wedi selio ar bobl wyt ti'n ei hadnabod yn dy fyd di? Bendant, mae yna elfenna o bobl dwi'n nabod, rhannau ohonyn nhw yn ysbrydoli rhai o'r cymeriadau. Mae yna ddywediad, rhai o'ch chi eisiau sy'n eisiau bod yn awduron. So rhai o'ch chi eisiau bod yn awdur pan da chi'n fwy. Mae yna ddywediad da, na i ddweud o'n Saesneg, sy'n Saesneg dwi wedi glywed o. Be nice to me, or I'll put you in my next book. Hynny ydy, watchwch os da chi o gwmpas awduron, achos maen nhw bob amser yn meddwl am syniadau, ac os oes gymeriadau diddorol o gwmpas, maen nhw'n meddwl, dwi'n mynd i roi chi yn y llyfr. Felly, bendant, na i ddim dweud pwy, ond mae yna pobl dwi'n hoffi gan amla, pobl dwi'n meddwl sy'n ddiddorol ac chydig bach o wahanol ac yn cool. Dwi'n meddwl, dwi'n mynd i roi person tebyg i chdi yn y llyfr. A sôn am fod yn awdur neu'n awdures, be neu pwy o bosib ysbrydolodd chdi i godi'r bensal ac i gychwyn sgwennu straeon a cherddi, Kasia? Wel, chi'n gwybod be? Mae mam fi'n sgwennu llyfrau hefyd.
enw mam ydy Meinir Pierce Jones, a mae'n sgwennu llyfrau i blant ac i oedolion. A pan o'n i'n hogan fach, o'n i'n gweld mam yn ysgrifennu llyfrau, ac o'n i yn meddwl bod mam pawb yn sgwennu llyfrau. A dwi'n cofio bod tua 6 oed a rhywun yn esbonio i fi, na, dydy mam pawb ddim yn sgwennu llyfrau. A dwi'n cofio meddwl, waw, mae hynna reit cool felly, bod dyna di job mam. Felly, o'n i wastad yn meddwl bod yn rhywbeth normal i eistedd lawr a trio sgwennu llyfr. A dwi wedi bod yn lwcus iawn, wedi cael llawer o athrawon gwych ar hyd y blynyddoedd a llyfrgelloedd gwych. Dwi'n meddwl bod llyfrgelloedd mor bwysig, ac o'n i'n llyfrgell Nefyn wrth fy modd yn cael cerdded o'r ysgol, gafel llaw, mynd fesol 2 i'r llyfrgell. A wedyn, pan dyn ni'n ysgol Botwnog, oedd yna lyfrgell yn Pwllheli, a bob man dwi wedi byw ers hynny. Un o'n hoff bethau fi'n neud ar ôl symud i fyw rhywle, ydy mynd i gael cardyn llyfrgell a mynd draw i weld y llyfrgell. Felly, dwi wedi bod yn lwcus iawn. Dwi'n meddwl, lot o bobl wedi ysbrydoli fi ar hyd y ffordd. A sôn am lyfrgelloedd, maen nhw'n ofoda tawel a berlymus ar yr un pryd sydd yn gallu ysbrydoli lot o syniadau. Sawl llyfr wyt ti wedi i ysgrifennu ac oes na obaith i sgwennu un arall yn fuan? Os da ni'n cyfri y llyfrau dwi wedi addasu o Saesneg i Gymraeg hefyd, mae siŵr mod i wedi sgwennu ella tua 15 o lyfrau erbyn hyn. Ac oes yn bendant dwi'n mynd i sgwennu mwy. Ffendio'r amser sy'n anodd. 2 o blant bach yn cadw rhywun yn brysur a job hefyd. Ond yndw, dwi wir yn gobeithio bod yna lot o blant yn ddiweddar wedi gofyn i fi sgwennu trydydd stori Sara Mai. Felly dwi'n meddwl bydd rhaid i fi ysgrifennu Sara Mai rhif 3. Sara Mai ar safari ydy'r syniad. Rhowch wybod os da chi'n meddwl bod hwnna'n syniad da neu ddim. Mae hynna'n cŵl, mae'n dda gwybod bod na syniadau yn y pair yn barod ar gyfer antur ehangach i Sara Mai, achos mae'n swnio fi fel cymeriad, mae hi'n awchu am brofi bywyd yn ei holl lawnder, ac mae yna gam arall i'w thaith i felly, oes Kasia? Oes, dwi'n gobeithio, beth swn i'n hoffi fysa mynd â Sara Mai i Ghana, o lle mae mam Sara Mai yn dod. Achos dwi wedi bod yn Ghana fy hun, felly dwi'n gwybod sydd les yna. Felly, ella na dyna wneith ddigwydd yn rhif 3. Mae yna gwestiwn arall yn fan hyn. Ydych chi'n hoffi darllen llyfrau a beth yw dy hoff fath o lyfr? Ydw, dwi wrth fy modd yn darllen llyfrau. A ffuglen dwi'n hoffi darllen, fiction, stori mae rhywun wedi greu yn ei penna. Dwi'n hoffi straeon dirgelwch. Dwi'n hoffi straeon doniol, a dwi'n hoffi straeon dipyn bach yn wahanol. A dwi hefyd yn hoffi darllen barddoniaeth. Dwi ddim yn dda iawn am darllen llyfrau ffeithiol. Dwi'n anghofio bod nhw'n bodoli, a dweud y gwir. Dwi'n darllen mwyn dianc o'r byd go iawn i ben pobl eraill. Yr un peth. Mae yna gwestiwn arall fan hyn sy'n chydig bach yn fwy personol, ond ella sy'n ddiddorol iawn i'r plant gael gwybod. Pa elusen ydych chi'n gweithio? Beth wyt ti'n wneud ar wahân i ysgrifennu? Wel, da chi'n gwybod be? Da chi wedi gofyn elusen, felly ella bod chi'n meddwl am y swydd o'n i'n neud o'r blaen. Mi o'n i'n gweithio i elusen ar enw DEC, Disasters Emergency Committee. Elusen arbennig iawn sy'n codi arian i helpu pobl pan mae yna argyfwng mawr. Felly mae nhw newydd lansio apel ar gyfer Ukraine mwyn medru rhoi bwyd a diod a lloches i bobl druan sy'n gorfod ffoi. Ond dwi rwan, ers i mi symud i Gaernarfon, dwi wedi cael swydd yng Nghaernarfon yn gweithio i fudiad o'r enw Gwyrddni. So dwi'n siŵr bod rhain o'ch chi wedi clywed am newid hinsawdd climate change. Felly beth dwi'n neud rwan ydy gweithio efo Gwyrddni i drio cael pobl i ddod at ei gilydd yng Ngwynedd mewn gwahanol gymunedau i wneud pethau yn lleol i daclo newid hinsawdd. So ella bod yna gyngor eco yn eich ysgol chi, mae yna lot o ysgolion yn weithgar iawn efo newid hinsawdd. Felly dyna dwi'n neud, trio cael oedolion i wneud pethau am newid hinsawdd. Swnio'n anhygoel, ac mae hynny ynghlwm a
dy straeon di, a dy gymeriadau di i raddau. Hefyd ti'n dod i gyfarfod pobl o ddydd i ddydd. Bydd allan bwydo mewn i fwy o straeon hefyd, Kasia? Siŵr o fod, dwi'n gobeithio byddai'n cael fy ysbrydoli lot dros y blynyddoedd nesaf. Mae yna gwestiwn arall fan hyn, gyda ni amser am chydig bach mwy o gwestiynau, os ti'n hapus i'w hatab nhw, Kasia. Ydyn ta? Oes gen ti blant ac ydyn nhw'n darllen dy lyfrau de ac ydyn nhw'n hoffi dy lyfrau de? Oes tad. Mae gennau 2 o blant, so mae Caio yn 5 a mae Deri bron iawn yn 2 oed. So mae Deri chydig bach yn rhy fach i storis fi. Mae o'n cael storis pen. Dwi'n neud stori fyny yn ymhen i Deri. Mae'n licio ceffylau ar hyn o bryd, so dwi'n neud lot o storis am ceffylau i Deri. Ond mae Caio mae o just yn dysgu darllen wan. Ond dwi wedi darllen Sara Mai a Sŵ Sara Mai iddo fo. Mae o'n handi chi cael plant yn y tŷ. Achos mae Caio'n deitha fi, mae hwnna'n boring, mam. Neu, mae'r tamad yna'n ddoniol iawn, mam. Dwi'n cael adborth yn syth bin gan y gynulleidfa. Felly ydw, ond hoff lyfr Caio, dwi'n siŵr faint ydych choed chi blant sy'n gwrando heddiw, hoff lyfr Caio ar hyn o bryd ydy Super Taten, os maen nhw'n neud yn ei chwerthin lot. A dda ddychmygu bod y blant di yn onest iawn, ond mae'n gynulleidfa werthfawr y gynulleidfa honno, dydy? Endi wir. Felly, y cwestiwn ola, mae hon yn gwestiwn da i orffan y set o bosib. Beth ydy'r gyfrinach i fod yn garedig? Yn enwedig pan mae plant eraill yn gas gyda ni. Da. Na i just deud cyn atab hwnna dy Casti, mae yna 2 gwestiwn bach wedi dod mewn ar y chat. So, ella ddoi nôl at heina wedyn, dwi'n meddwl bod gennym ni amser. Iawn, gret. Beth yw'r gyfrinach i fod yn garedig? Be dwi'n trio feddwl ydy, da ni gyd yr un fath. Da ni gyd yr un fath go iawn. Dim ots sut da ni'n edrych, dim ots pa fath o dŷ da ni'n byw yno fo, dim ots os oes gennym ni gar neu beic, dim ots beth da ni'n licio bita, dim ots am y pethau yna gyd. Go iawn, da ni gyd yn gallu cael yn brifo, da ni gyd weithiau yn drist, da ni gyd weithiau yn teimlo dipyn bach ar goll, da ni gyd eisiau ffrind, a da ni gyd yn teimlo well pan mae rhywun yn bod yn garedig efo ni. Felly, ella bod chi'n meddwl, ella bod yna rhywun yn y dosbarth neu falle'n wahanol iawn i chi. Ond go iawn, da ni fwy tebyg ein gilydd nag yda ni, yn wahanol ein gilydd. Felly, os da chi'n meddwl bod rhywun yn edrych yn drist neu rhywun yn edrych yn ddigalon, fedrwch chi fod yn garedig efo nhw. Bob amser. Does dim rhaid aros i ffrind fod yn garedig efo nhw, neu does dim rhaid aros i athro neu athrawes sylwi bod yna rhywbeth yn bod. Fedrwch chi bob amser fod yn garedig. Hyd yn oed os oes gennych chi ddim ceiniog o bres, na dim bwyd, na dim byd, mae gennych chi dal y pŵer bob amser i fod yn garedig. A does yna neb yn gallu cymryd hwnna oddi wrtho chi. So fedrith rhywun gymryd eich bocs bwyd chi, fedrith rhywun gymryd eich hoff bensal chi, o'ch cas pensal chi, fedrith rhywun gymryd eich afel chi amser chwarae. Ond os ydych chi'n berson caredig, a clen yn meddwl am bobl eraill, mae o fatha pŵer arbennig sy'n arnoch chi, a does na neb byth yn gallu cymryd hwnna oddi arnoch chi. Dyna beth sy'n neud chi yn arbennig. Felly cofiwch, tra nesaf ydych chi'n gweld rhywun yn teimlo dipyn bach yn drist, cofiwch bod y pŵer na ganddo chi. Ydych chi jyst angen mynd mewn i'ch stumog i nôl o, neu i'ch calon i nôl o, a mynd i helpu nhw. Dwi'n meddwl hynna'n fawr, Casia'r disgrifiad bod caredigrwydd yn bŵer, achos weithiau da ni'n eitha cyndyn i fod yn garedig, da ni'n poeni i fod o yn wendid, os di rhywun yn brifo ni, y peth mwyaf naturiol i wneud ydy weithiau ti'n teimlo bod chdi eisiau mosod yn ôl, ond fod y gymeriadau di'n braw bod caredigrwydd sy'n wastad yn gwella ac yn newid sefyllfa mewn ffordd bwerus iawn, felly mae hwnna'n rhywbeth fedrwn ni gyd atgoffa'n hynna'n ohono fo, bod caredigrwydd yn bŵer. Felly, fel ti'n sôn, mae yna ambell gwestiwn wedi cyrraedd y blwch chat sy'n fan hyn. Mae yna gwestiwn oddi wrth blwyddyn 5, Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Be nath ysbrydoli'r stori?
Wel, dwi'n falch bod chi wedi gofyn y cwestiwn yna, achos mae gennau stori fach am yr ateb. Felly, pan o'n i'n far plant, fatha Cassie wan, o'n i'n teithio gwmpas Cymru ac yn mynd i ysgolion, fel eich ysgol chi, i sgwrsio efo'r plant ac i sgwennu barddoniaeth efo'n gilydd. A dwi'n cofio mynd mewn i un ysgol, ac o'na hogan bach na, o'n i ddigon o sioe, oedd gan ni wynab crwn fatha plat, a gwall cyrliog bendigedig gan ni, a sbectol fawr gron fel sbectol pod jam. A nes i gerad i mewn i'r dosbarth, di sbio arno fi, a wedyn oedd i ffen yn ôl i lawr, i sbio ar y lyfr, ac yn ystod y sesiwn, doedd ddim yn gwrando arno fi, o gwbl, oedd hi just yn sbio yn y llyfr mawr yma. Doedd ddim ots gen i, oedd hi'n hapus o pawb yn iawn. Ond des i draw ati wedyn i ofyn be oedd y llyfr A be oedd o? Ond llyfr am anifeiliaid. A dyma'n deitha fi'n caru anifeiliaid. Mae mam yn gweud bod a fi berthynas arbennig iawn gyda anifeiliaid. A nes i fel, dwi'n mynd i roi chdi mewn llyfr. Hi nath roi y syniad i fi am Sara Mai. Y syniad am blentyn oedd yn caru anifeiliaid gymaint a hynna, ac oedd ella yn licio anifeiliaid fwy na pobl. Oedd hi ddim eisiau, oedd yr hogan fach yma ddim eisiau sgwrsio fo neb arall yn y dosbarth. Oedd hi ddim eisiau cymryd rhan yn y sesiwn ni, oedd hi just yn ei byd bach ei hun yn meddwl am anifeiliaid, ac o'n i'n meddwl, sa hi'n hoffi byw mewn sŵ, dwi'n meddwl. Felly nes i greu y cymeriad mwyn rhoi hi mewn sŵ. Anhygoel sut mae brawddeg gan blentyn neu ymweliad ag ysgol yn gallu ysbrydoli llyfr cyfan i raddau, dydy? Mae nyled i'n fawr i'r hogan bach yna, a mae'n siŵr bod hi ddim yn gwybod, ond dwi'n ddiolchgar iawn iddi. Mae yna gwestiwn arall gan Blwyddyn 5 Dewi Sant. Faint o amser nes di dreulio yn ysgrifennu pob llyfr? Dwi'n hoffi'r cwestiwn yma hefyd, achos mae gennau ateb diddorol. Felly, y llyfr cynta, Sŵ Sara Mai, nath hwn gymryd tua dipyn o amser chi, ella tua 8 mis i gyd, o'r eiliad nes i ddechrau sgwennu'r eiliad nes i offan. Ond y llyfr yma, mae gennau gyfrinach am hwn. O'n i fod wedi gorffan sgwennu fo, a do'n i'n unlla'n agos at sgwennu fo. Ac o'n i wedi deud wrth y wasg, yndw, dwi jyst yn goffan. O'n i wedi dechrau. Felly, da chi'n gwybod be nes i? Ac o'n i ar fi'n cael babi. Ac o'n i'n gwybod, sa dwi'n sgwennu hwn reit handi, bydd y babi yma di cyrraedd, a wedyn fe gynnau ddim amser i sgwennu. Felly, be nes i oedd mynd i aros mewn bwthyn bach, a ben fy hun am ben wythnos, a sgwennu fo. So, mewn 2 ddiwrnod nes i sgwennu hwn. Bonkers, Ond nes i just mynd â bwyd efo fi, cloi y drws, a just sgwennu, wrth fy modd am ben wythnos cyfan. Felly, weithiau mae'n cymryd lot o amser i sgwennu llyfr, a weithiau dim lot o amser. Oedda ti ben dy hun pan oedda ti'n sgwennu yn y bwthyn? Ond arwyn arall gyda ti? Just fi, o'n i wedi help pawb arall, o na cloi y drws, oedd o'n fendigedig. O ti'n teimlo bod tawelwch a llenyddwch a bod ben dy hun felly yn helpu ti sgwennu? Dim o reidrwydd, fy hoff le fi sgwennu di mewn caffi, efo panad o de a cacan, ond o'n i wedi cyrraedd oedd y dyddiad cau yn agosau, achos o'n i'n cael babi mewn pythefnos, so dyna oedd yr unig ffordd i fi offa sgwennu'r llyfr, a mi nath o weithio, diolch byth. Fatha J.K. Rowling yn cychwyn sgwennu Harry Potters yn y caffi yng Nghaeredin. Ie, panad a cacan ydy'r atab. Panad a cacan ydy'r atab. Diolch yn fawr iawn i ti, Kasia. Mae hynny wedi bod dwi'n teimlo bod i wedi dysgu gymaint am dy waith di fel awdur, am dy ddychymyg, dy ffordd di o feddwl, a'r ffordd wyt ti'n gweld stori a sut wyt ti'n licio i deud ti. Dwi'n meddwl bod ni wedi gofyn yr holl gwestiynau. Oes yna unrhyw beth arall fysa ti'n licio sôn amdano, unrhyw brosiect neu unrhyw ddigwyddiad, Kasia? Wel, dim digwyddiad na prosiect, ond swn i jyst yn licio deud un peth iawn. Yn Sara Mai a Lleidyr y Neidr, mae Sara Mai, mae Seb, brawd mawr Sara Mai, yn cael cariad. A di Sara Mai ddim yn hoffi, achos mae'n hoffi gwisgo lot o make-up, a mae gen i wallt melyn, a mae'n hoffi hir, a mae'n hoffi ysgwyd o fel hyn. A mae'n gwisgo dillad neis, a di ddim eisiau cael pw eliffant ar ei sgidiau. A di Sara Mai ddim yn licio hi.
Ond da chi'n meddwl yna, be mae Sarah Mai di wneud? Mae di beirniadu rhywun am sut maen nhw'n edrych do, yn union fel nath rhywun wneud iddi hi. Ac yn y stori yma, da ni'n dod i nabod Jasmine, cariad Seb, mae Sarah Mai'n gael hi'n tywysoges Jasmine. Ac mae yna rhywbeth yn digwydd nes ymlaen, felly da ni'n dod i weld pwy di'r Jasmine go iawn, ac efallai bod hi'n gallu helpu Sarah Mai. Felly, jyst eisiau dweud, does na neb ohonon ni berffaith, neb ohonon ni, a da ni gyd yn dysgu trwy'r amser, dydan? Felly, weithiau da ni'n garedig, a weithiau da ni'n gwneud camgymeriad fel dydan, ond dim ots, achos da ni wastad yn gallu dweud sori, a da ni wastad yn gallu trio eto, dydan. A diolch yn fawr iawn i bob ysgol a bob plentyn sydd wedi gwrando heddiw, gobeithio bod chi wir wedi mwynhau. Diolch yn fawr iawn i ti, Kasia. Dwi'n sicr wedi mwynhau a dwi'n siŵr bod pob un ohono ni wedi dysgu rhywbeth o'r sgwrs yma hefyd. Diolch o galon i ti a diolch i'r ysgolion a'r athrawon ac i Griw Gaea Llawn Lles a'r llyfrgelloedd am drefnu'r digwyddiad. A cofiwch, mae'r llyfrau yma ar gael i'w prynu o'ch siop lyfrau lleol neu wrth gwrs yn eich llyfrgelloedd ar gael i'w benthyg. Nôl atoch chi, Gaenor? Diolch yn fawr i ti. Wel, ni rando ar Casia Kasia drwy'r dydd. Diolch o galon i chi am ddod ar hyd mewn i'n boreau ni. Ni wedi gwneud ni gyd teimlo'n well a dyna beth yw prif neges Gaeaf Llawn Lles. Neges fach i chi blant, gofynnwch i'ch athrawon ddangos wefan Gaeaf Llawn Lles i chi ar asiantaeth ddarllen i chi ddathlu gwasanaeth y Llyfrgell Ledled Cymru. A fyna gewch chi weld restr o'r llyfrau arbennig a darganfod sut mae ymuno gyda sgyrsiau gyda'ch hoff awduron chi. Diolch yn fawr i chi am ymuno gyda ni. Gobeithio y chi gyd wedi mwynhau, fi'n gwybod bod fi wedi, a jyst eisiau dymuno diwrnod da i chi. Diolch yn fawr eto, a hwyl fawr i chi. Hwyl fawr nawr.